Mangkana, kaulâ pernah mangghi. Nèka mbiyan ma'lè tamba kenceng amolod. Bâdâ carèta para rabu nèka dâri ghuru dân kaulâ. Bân ka'dinto, mungkin cerita-ceritanya itu èngghi dâri ghuru-ghuruna ghuru-ghuruna dân kaulâ. Beliau ka'dinto sempat dân kaulâ menukil ketika morok. Dhimèn cè' pon bâdâ orèng soghi. Lebur amolod, bân taon amolod. Sakèng cintana ka Ghustè Kanjeng Nabi, bân taon amolod. Sèttong bâkto, oleh Allah ka'dinto para rabu diuji. Ponapa? Èpabangkrut. Kèng jhâ' andi' mèkkèr sampèyan dhâddhi mon orèng lebur molod, pas bangkrut, bhunten. Cèngo' kadâ' marèna. Kan bâdâ happy ending, bâdâ sad ending. Nèka happy ending napa sad ending nèka? Ente ghâllu. Wan, ko'-roko'an sampèyan kadhâng. Wan. Akhèrra para rabu sèttong bâkto orèng nèka pas bangkrut. Bangkrut, bangkrut, bangkrut. Para' bulân molod sè binè' pas mator ka sè lakè'. "Iyâ, Ka'. Para' la molodhân." "Ta' iyâ. Engko' bân bâ'na la ta' andi' apa sakalè satèya, bhidhâ bân lambâ'. Mon lambâ' ghi' bân taon nangghâ'aghi molod, kan èparajâ dâri cintana engko' bân bâ'na ka Ghustè Kanjeng Nabi." "Iyâ, mon satèya apa èjhuwâl, jhâ' ta' kèra bâdâ sè èjhuwâl. La ta' andi' apa polè." "Iyâ, dinah, Lè', pola nyarè otangan, mayu. Sapa sè aberri'na otangan ka engko' bân ka bâ'na?" Kan biyasa, jhât, orèng nèka mon kadhung jhâjâ kan bânnya' sè nalpè'aghi, mon la ta' andi' napa kan majhâu kabbhi biyasa. Èngghi, kan bâdâ'ân biyasa. Èngghi, nyè' pon sè lakè'. "Iyâ enjâ', Lè', pola pagghun bâdâ, masa' tadâ' sè nolong engko', jhâ' engko' lambâ'na lèkana jhâjâ ghi' enga' ka orèng." Dhâddhi para rabu nèka dhâddhi èlmo. Orèng nèka mon terpa'an jhâjâ enga' ka orèng laèn. Orèng nèka mon lebur aberri' bhâghus ka orèng laèn, buwâna bhâkal èberri' bhâghus bân orèng laèn. Bhender? Abâ' mon lebur aparèng sèttong kabhâghusân ka orèng laèn, ta' osa pènta. Rèng laèn jhughân aberri'na kabhâghusân ka bâ'-abâ'. Yâ, engkè mon terpa'an jhâjâ cèlo'. Mangkana sampèyan mon bâdâ rèng soghi, du'aaghi, dhâbuna Kè Zuhri Zaini. Mon bâdâ rèng soghi nèka du'aaghi, jhâ' ka moso, du'aaghi dhâr lambâ'. Kan mon lambâ' makè bâ'-abâ'ân mèlo. Kè mon pas èkamoso. Makè ngènjhâm abân, ta' kèra berri', yâ. Apa? Moso. Bhender. Èngghi. Dhâddhi orèng nèka mon nanem bhâghus ka orèng laèn, bhâkal èberri'na kabhâghusân bân orèng laèn. Iyâ, mon terpa'an jhâjâ lo' macèlo'. Tolos, yâ, rèng dhunnya nèka tidak menetap kepada satu tempat, akan berpindah-pindah. Kan kadhâng panjhennengngan pernah ngaghâli dhimèn bâdâ orèng jhâjâ, mangkèn temmo ta' andi' napa. Dhinèng lambâ' sè alako ka ghânèka panglakona mangkèn dhâddhi jhurâghâna, kan bâdâ. Bâdâ pagghun, èngghi, nyaman dhunnya. Tidak menetap kepada satu tempat. Dhâddhi, mon orèng enga', yâ, mon kèng lo' macèlo', kan kadhâng bâdâ polana la marè hajji, polana ta' ollè hajji ropa ta' atolè, yâ. Kan bâdâ. Demma' bendul, ta' atolè. Mon nyolok, demma' jidul. Ngolok engko', ben. Iyâ, iyâ, ta' osa wat-gawat. Nabi Muhammad nèka, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dimma sampè' samangkèn jhâ' asmana ta' pernah èberri' titel hajji, yâ. Mon pas èberri' titel hajji, makè sè asholawat nèka padâ rèpot marè. Ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad. Abu Jahal. Ongkowan. Dinah ta' osa wat-gawat. Buwâng, buwâng. Ngampong, ngampong. Mangkana ghulâ takerjhât ghi' buru. Nyaman ghulâ la temmo bâdâ Raden. Dimma ollè dinten. Enjâ' ghulâ bânnè. Ghi' ta' dâpa' ka Solo. Iyâ, iyâ. Wah, andi' dinten la, nè. Ghunong Ponten nèka yâ lo' kerane. Iyâ, sakalangkong. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra para rabu, yuk kita lanjut. Akhèrra para rabu, sè orèng soghi ka'dinto sè lakè' pas ngoca', "Enjâ' ko' nyarè otangan, ko' yakin pagghun bâdâ orèng nolong ko'. Karna engko' lambâ' nalèkana jhâjâ ko' ta' maddhum ka orèng." Ongghi, pon. Dinah mon urusan bâlânjhâ bân ta' osa ro'-noro'. Rèng lakè' urusan bâlânjhâ. Sakalèyan aghi', urusan bâlânjhâ nèka urusanna rèng lakè'. Enten ghun ngabâlâ ghulâ. Pon ghun ngabâlâ. Akhèrra para rabu nyarè otangan, pas mangghi. Mangghi-mangghi, cè' pon pas palèman. Palèman-palèman. Mator ka sè binè', "Alhamdulillah, Lè', ko' èberri' otangan. Yâ' bâdâ'ân. Kèng mon èpanangghâ'â molod enga' sè sabiyasana rowa, insyaallah cokop. Kèng marè nangghâ' molod pas ta' andi' apa." Ghi' tèghâl torè, Mas. Demi cintana ghulâ bân ajunan ka Ghustè Kanjeng Nabi. Iyâ, mayu. Korbhân ridha, engko' padâ ridha, mayu. Bismillah. Meddhem, mayu. Akhèrra para rabu nangghâ' molod padâna bân ghi' jhâjâ. Parajo, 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 aberri' berkah cè' rajâna. Pas temmo èberri' ujian sè nomer duwâ' sareng Allah. Ponapa? Orèng sè èondhâng pas dâ' sè dâtengnga. Buh, kecewa, la kadhung ngondang, la kadhung asadhiyâ nasè' napa. Bhuju' rèng la biyasa, jhâ' padâ sè dâtengnga. Sossa. Dhinèng nasè' la èghuring, wo, pokokna cem-macem, aprasmanan. Akhèrra, posang, dâ' remma rè, Lè'. Engko' bân bâ'na ma' la ujian malolo. Èngghi tèghâl sabbhâr, maskè la ujina ghulâ bân empèyan. Pola tèghâl nyarèyaghi orèng, mon la tadâ' sè dâtengnga. Terros ka kèyaèna tadâ' sè dâtengnga. Akhèrra, iyâ mayu' la pola nyarè orèng neng è jhâlân, pola nemmo orèng mayu' soro adhâ'âr nyarèyaghi musafir-musafir. Èngghi torè, berangkat wâ'-duwâ'ân nyarè orèng. Pas tapangghi, jhâ' pon bâdâ gerombolan. Orèng ka'dinto para rabu bâdâ musafir, abi kalambhi celleng, abi kalambhi celleng, abi kalambhi celleng. Pas pamimpinna ka'dinto para rabu ghânteng, talèbât ghânteng, ajubâ'ân potè, ngangghuy imam biru. Akhèrra para rabu, sè musafir ka'dinto èolok, "Ngèrèng, ngèrèng, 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 ka compo', ka compo', abdhina andi' rejekkè, ngèrèng, ngèrèng." Berangkat, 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 berangkat. Akhèrra pas èberri' ujian sè nomer tello'. Ponapa? Dhâ'ârân sè èyatorè dhâ'âr ka'dissa' ta' èdhâ'âr. Ghun èbukka', ètotop, èbukka', ètotop, èbukka', ètotop. Kecewa polè. Abâ' la kadhung nyarè orèng, pas mangghi ta' èdhâ'âr. Akhèrra pas èpegghu'. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Aponapa ma' ta' èdhâ'âr?" "Ta' saè èngghi dhâ'ârna. Bhunten ta' langkong abdhina ta' adhâ'âr." "Abâ' ta' adhâ'âr panjhennengngan?" "Bhunten." "Ngèrèng ènom?" "Bhunten ta' ngènom." "Bâh, ta' adhâ'âr ta' ngènom." "Èngghi, teppa' ka manossa apa rè?" "Nyo'on pangapora." "Abâ' dâ' remma?" "Ta' saè èngghi, bhunten. Abdhina kèng èutus bân Allah. Ka'dinto bânnè manossa, ka'dinto sadhâjâ gerombolan malaèkat." "Panjhennengngan onèng sè è adâ' ka'dissa' pasèra? Sè ajubâ'ân potè sè ngangghuy imam hijau ka'dissa' pasèra?" "Bhunten, ka'dissa' Ghustè Kanjeng Nabbhi." Akhèrra para rabu marè mator saka'dinto èlang. Èlang, èlang. Pas nangès sè lakè'. "Allah, Allah, Allah." Dâri bungana. "Allah, Allah, Allah." Pas sè binè' padâ antowat. "Ka', Ka', Ka', Ka'." Wah, apa bân ma' wat-towadhâ? Neng-neng ghâllu. "Ka', Ka', kanto, kanto, kanto." "Apa?" "Nèka mangkèn kanto, kanto, kanto. Nèka oladhin, oladhin. Dhâ'ârna mangkèn aobâ lèmpèngan emmas kabbhi." Amolodhâ, Pak. Ayo, ra amolodhâ kabbhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja Kiyai Maskur, ajunan sè molja Kiyai Subandriyo, ajunan sè molja Kiyai Mudiran, tor ajunan sè molja Kiyai Ali Wafa, tor sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para asatid, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma aghungngèpon tong-persèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utama'èpon Bapak Kapala Desa, Dhisa Pontè. Tor jhughân sè abdhina hormati tuan rumah, sahibi hadhil hajah malem arè samangkèn, Bapak Misrawi sakeluarga. Tor jhughân sadhâjâ para rabu, sadhâjâ hadirin, sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyadinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul sesepuh dari keluarga Bapak Misrawi dan Ibu Nur Hasanah. Sè malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè akompol malem arè samangkèn, sè apolong è ka'dinto tempat bânnè ghun akompola è dhunnya. Bânnè ghun apolonga è dhunnya, tapè malar moghâ ghu'-lagghu' apolonga neng sowarghâna Allah. Ngaollè syafaat pertolongan dari Baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè sami-sami molja, pernah sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ngasta'aghi sahabat dari kalangan Ansor. Rajulum minal Ansor. È bâktona ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi ngastanè tongket yang terbuat dari kayu, tongkat yang terbuat dari kayu. Kemudian beliau ka'dinto menengadah ke atas halè adhâbu, "Ista'idzu billah min adzabil qabri. Ista'idzu billah min adzabil qabri. Ista'idzu billah min adzabil qabri. Marrataini au tsalatsa marrah. Syakku minar rawi." Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, ngèrèng tarètan sadhâjâ sè akompol, nyo'on raksa ka Allah. Mènta raksa ka Allah, nyo'on jhâu dhâri adzâb kobhur. Ka'dinto diulang sampai dua kali, wa qila diulang sampai tiga kali. Syakku minar rawi. Pon. Kemudian Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu lastarè ka'dinto pas noddu'. Noddu' ka kobhurân sè ghellâ'. Adhâbu beliau, "Innahu la yasma'u khafqa ni'alihim idza wallaw mudbirin." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mayyit nèka marèn bhâkal ngèdhing. Orèng-orèng sè ngaterraghi ka kobhurân nalèkana palèman ngèdhing ka monyèna sandhâlla. Sakejjhâ' aghi' pas bhâkal dâteng duwâ' malaèkat, dhâbuna Ghustè Kanjeng. Aswadani azraqan. Duwâ' malaèkat ka'dinto para rabu dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, aswadani azraqan. Ponapa? Tong, kolè'en celleng. Duwâ', azraqan, kolè'en biru. Dhâddhi ghu'-lagghu' ta' langkong saporana. Ta' osa ghân partanya'anna. Ghân ngolatè ka kolè'en malaèkat kan berrit, pon. Ghân kan celleng, wah, ghi' biru, berrit. Ghân tèngghâl jhâ' andi' pèkkèr mangkèn. Ter ghi' padâ lanjhâng omor kabbhi. Oke. Kèng dân ghulâ pernah ngèdhing jhughân, pernah maca jhughân neng è kètab Tanbihul Ghafilin mènabi ta' kalèp. Sè èkoca' malaèkat aswadani azraqan ka'dinto para rabu diperkhususkan untuk orang-orang yang munafik. Dhâddhi, mon orèng sè andi' iman bânnè aswadani azraqan, bânnè Mungkar Nakir, jâ, pon. Pasèra? Basyir, mubasyir. Dhâddhi, ghu'-lagghu' nalèkana kaulâ ajunan ka'dinto sèdhâ abhâkta iman, bânnè Mungkar Nakir sè atanya, jâ, pon. Pasèra? Basyir, mubasyir. Tèngghâl ghi' pangghi ghu'-lagghu'. Ter ghi' padâ lanjhâng omor. Oke. Pon. Kemudian dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, malaèkat ka'dinto, nèka hadis sahih. Malaèkat ka'dinto para rabu, fayujlisani, matoju' ka sè nyamana mayyit. Èpatoju' sè nyamana mayyit, kemudian èberri' partanya'an kalabân tello' partanya'an, jâ, pon. Ponapa'an? Tong, "Man rabbuka?" Duwâ', "Wa ma dinuka?" Tello', nèka sè malarat nèka. Nèka sè bâk malarat nèka. Kadhi ponapa partanya'anna? "Ma hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum?" Dâ' remma pendapatta bâ'ân tentang orèng lakè' rèya? Yâ pon ghu'-lagghu' ka'dinto para rabu, nalèkana kaulâ ajunan ka'dinto sobung omor, nalèkana malaèkat dâteng pas bâdâ, yâ pon, bâdâ ghâmbhâr rèng lakè', yâ pon. Yâ, jhâ' rèng padâ ghi' ta' pangalaman. Tèngghâl Anu, nèka ghun ngabâlâ, ghulâ bâdâ hadis nèka, soalnya. Yâ, ghulâ kan ghi' ta' pangalaman. Makè empèyan kan padâ ghi' ta' pangalaman. Èngghi. Dhâddhi ghu'-lagghu' nèka bâdâ ghâmbhâr, yâ, mon. Bâdâ ghâmbhâr rèng lakè', yâ, mon. Wah, dâ' remma pendapatta bâ'na tentang rèng lakè' rèya? Sè èutus ka bâ'na dâ' remma bâ'na pendapatta bâ'na? Mon èkaterrangan sè laèn, laèn. Kadhi ponapa, jâ, pon? Malaèkat ka'dinto ta' nya'-bânnya' bânta, jâ, Pa'. Ghu'-lagghu' pas atanya, "Sapa rèng lakè' rèya? Dâ' remma pendapatta bâ'na tentang rèng lakè' rèya?" Mènabi kaulâ ajunan ka'dinto pas ta' bisa ajâwâb, pas ajâwâb kaulâ ajunan ka'dinto kalabân jâwâbhân korang parèksa. Lembu'. Ta' langkong, lembu'. Iyâ, makè sè neggu' mik padâ, lembu'. Tapè para rabu mènabi andi' iman, andi' mahabbah, andi' sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, jâ' pon mayyit nèka pas ajâwâb, "Innahu abdullah wa rasuluhu." Ka'dinto kabulâna Allah, bân ka'dinto utusna Allah. La, mènabi ajâwâb sè ka'dinto jâ' pon para rabu, pas èparèngè riwat sareng Allah. Apa itu riwat? Hadiah jâ' pon. Makon ka malaèkat. Kadhi ponapa pakonna Allah ka malaèkat? "Fa afrishuhu minal jannah. Wa albisuhu minal jannah. Waftahu lahu baban minal jannah." Malaèkat, ngala'aghi mayyit jârèya kasor sè dâri sowarghâ. Allah. "Wa albisuhu minal jannah." Ngala'aghi mayyit jârèya kalambhi sè dâri sowarghâ. "Waftahu lahu baban minal jannah." Bukka' bâng-labângnga kobhurra jârèya, patembus ka bâng-labângnga sowarghâ. Allah. Anèka mènabi orèng andi' iman bân orèng andi' mahabbah, andi' cinta sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana kaulâ ajunan ka'dinto mabâdâ molod, enga' malem arè samangkèn. Sè cè' pon istilah orèng Madhurâ molod. Kan mon sè teppa' maulid otabâ maulud. Kèng cè' pon rèng Madhurâ pas aobâ istilah dhâddhi molod. Aponapa ma' aobâ molod? Likulli makanin makan-makan. Setiap tempat makan-makan. Anèka marè Isya kan bâdâ bhândhungan polè nèka marè. Anu, apa kan? Oh, ghi berkat entar ajân berkembang. Sè asal berkat nè'-kènè', wah, cora' ajân rajâ. Ghi alhamdulillah, nah. Berarti Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu. Kita è dhunnya la rezekkèna palancar polè ghu'-lagghu'. Wah, tennang, Ka'. Salamet, Ka'. Èngghi, jhâ' ghân molodhân bhâi. Atana' ca'-lèca'. Bhender? Èngghi. Lha nèka para rabu. Kor andi' mahabbah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, salamet, yâ, Pak. Salamet. Mangkana orèng mabâdâ molod nè' ka'dinto para rabu tidak sederhana. Orèng mabâdâ molod ka'dinto, molodhân ka'dinto para rabu sakral. Aponapa? Karna orèng amolod ka'dinto niyat sèttong. Niyat nyambhung rohani ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng abâ' terro mapaddhângnga bahwa kaulâ ajunan ka'dinto bhunga kalabân bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ ajunan ingin membuktikan bahwa kaulâ ajunan ka'dinto cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Karna sè èkacinta kaulâ ajunan ka'dinto para rabu, beliau ka'dinto, yâ cè' pon Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibil Maulid, beliau adhâbu, "Al-Hadratun Nabawiyah hadratun karimatun 'alallah. Ma dzakaraha 'abdun illa nadharat ilaihi al-hadratul ilahiyah bi'ainir rahmah." Pon, istirahat dulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sè èkacinta kaulâ ajunan ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Al-Hadratun Nabawiyah, hadratun karimatun 'alallah. Sosok Nabi Muhammad ka'dinto para rabu adalah nabi yang dimuliakan oleh Allah. Hadratun karimatun 'alallah. Nabi yang dimuliakan oleh Allah. Sakèng cintana Allah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sampè' Allah ajhânjhi ka Nabi Muhammad, "Ma dzukirtu illa dzukirta ma'i." Engko' ta' kèra èsebbhut Muhammad, dhâbuna Allah, kecuali bâ'na kodhu èsebbhut kèya. Mangkana bilâ bâdâ asyhadu an la ilaha illallah, kodhu bâdâ wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bilâ bâdâ la ilaha illallah, kodhu bâdâ Muhammadur Rasulullah. Bilâ bâdâ ati'ullah, kodhu bâdâ wa ati'ur Rasul. Mangkana dhâbuna Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Jhâ' sakèng bânnè kèng karna bâ'na Muhammad, engko' ta' kèra nyèpta'aghi alam bân essèna. Dhâddhi bâdâna kaulâ ajunan, bâdâna alam, bâdâna essèna alam, ka'dinto para rabu kèng karna polana bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi orèng mènabi bâdâ kabulâna Allah ka'dinto lebur nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi, maka Allah ka'dinto akan memberikan perhatian langsung, akan memberikan pandangan khusus kepada orang-orang itu, bhâkal èpamolja sareng Allah. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Dhâddhi mon abâ' ka'dinto lebur maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, lebur nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi, lebur maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka kaulâ ajunan ka'dinto sareng Allah bhâkal èpamolja. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Aponapa? Andi' sambhungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, kaulâ pernah mangghi, nèka sampèyan ma'lè tamba kenceng amonon. Bâdâ carèta para rabu nèka dâri ghuru dân kaulâ. Bân ka'dinto, mungkin cerita-ceritanya itu èngghi dâri ghuru-ghuruna dân kaulâ. Beliau ka'dinto sempat dân kaulâ menukil ketika morok, dhimèn cè' pon bâdâ orèng soghi. Lebur amolod, bân taona molod. Sakèng cintana ka Ghustè Kanjeng Nabi, bân taona molod. Sèttong bâkto, oleh Allah ka'dinto para rabu diuji. Ponapa? Èpabangkrut. Kèng jhâ' andi' mèkkèr sampèyan dhâddhi mon orèng lebur molod, pas bangkrut, bhunten. Cèngo' kadâ' marèna. Kan bâdâ happy ending, bâdâ sad ending. Nèka happy ending napa sad ending nèka? Ente' ghâllu. Wan, ko'-roko'an sampèyan kadhâng. Wan. Akhèrra para rabu sèttong bâkto orèng nèka pas bangkrut. Bangkrut, bangkrut, bangkrut. Para' bulân molod sè binè' pas mator ka sè lakè'. "Iyâ, Ka'. Para' la molod, dân." "Ta' iyâ. Engko' bân bâ'na la ta' andi' apa sakalè, satèya la bhidhâ bân lambâ'. Mon lambâ' ghi' bân taon nangghâ'aghi molod, kan èparajâ dâri cintana engko' bân bâ'na ka Ghustè Kanjeng Nabi." "Iyâ, mon satèya apa èjhuwâl, jhâ' ta' kèra bâdâ sè èjhuwâl. La ta' andi' apa polè." "Iyâ, dinah, Lè', pola nyarè otangan, mayu. Sapa sè aberri'na otangan ka engko' bân ka bâ'na?" Kan biyasa, jhât orèng nèka mon kadhung jhâjâ kan bânnya' sè nalpè'aghi, mon la ta' andi' napa kan majhâu kabbhi biyasa. Èngghi, kan bâdâ'ân biyasana. Èngghi, cè' pon sè lakè'. "Iyâ enjâ', Lè', pola pagghun bâdâ, masa' tadâ' sè nolong engko', jhâ' engko' lambâ' nalèkana jhâjâ ghi' enga' ka orèng." Dhâddhi para rabu nèka dhâddhi èlmo. Orèng nèka mon terpa'an jhâjâ enga' ka orèng laèn. Orèng nèka mon lebur aberri' bhâghus ka orèng laèn, buwâna bhâkal èberri' bhâghus bân orèng laèn. Bhender? Abâ' mon lebur aparèng sèttong kabhâghusân ka orèng laèn, ta' osa pènta. Rèng laèn jhughân aberri'na kabhâghusân ka abâ'. Yâ, engkè mon terpa'an jhâjâ cèlo'. Mangkana sampèyan mon bâdâ rèng soghi, du'aaghi, dhâbuna Kè Zuhri Zaini. Mon bâdâ rèng soghi nèka du'aaghi, jhâ' ka moso, du'aaghi dhâr lambâ'. Kan mon lambâ' makè bâ'-abâ'ân mèlo. Kè mon pas èkamoso. Makè ngènjhâm awan, ta' kèra èberri', yâ. Apa? Moso. Bhender. Èngghi. Dhâddhi orèng nèka mon nanem bhâghus ka orèng laèn, bhâkal èberri'na kabhâghusân bân orèng laèn. Iyâ, mon terpa'an jhâjâ lo' macèlo'. Tolos, yâ, rèng dhunnya nèka tidak menetap kepada satu tempat, akan berpindah-pindah. Kan kadhâng panjhennengngan pernah ngaghâli dhimèn bâdâ orèng jhâjâ, mangkèn temmo ta' andi' napa. Dhinèng lambâ' sè alako ka ghânèka panglakona mangkèn dhâddhi jhurâghâna, kan bâdâ. Bâdâ pagghun, èngghi, nyaman dhunnya. Tidak menetap kepada satu tempat. Dhâddhi, mon orèng enga', yâ, mon kèng lo' macèlo', kan kadhâng bâdâ polana la marè hajji, polana ta' ollè hajji, ropa ta' atolè, yâ. Kan bâdâ. Demma' bendul, ta' atolè. Mon nyolok, "Demma' jidul." Ngolok engko', Ben. Iyâ, iyâ, ta' osa wat-gawat. Nabi Muhammad nèka, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dimma sampè' samangkèn jhâ' asmana ta' pernah èberri' titel haji, jhâ'. Mon pas èberri' titel haji makè sè asolawat nèka padâ rèpot marè. Ya Rabbi shalli ala Haji Muhammad. Apa jagel? Ongghuwân. Dinah ta' sawan ghâman. Buwâng, buwâng. Ngampong, ngampong. Mangkana ghulâ takerjhât ghi' buru. Nyaman ghulâ la temmo bâdâ Raden. Dim, ollè dinten. Enjâ' ghulâ bânnè. Ghi' ta' dâpa' ka Solo. Iyâ, iyâ. Wah, andi' dinten la, nè. Ghunong Ponten nèka ya lo' Raden. Iyâ, sakalangkong. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra para rabu, yuk kita lanjut. Akhèrra para rabu, sè orèng soghi ka'dinto sè lakè' pas ngoca', "Enjâ' ko' nyarè otangan, ko' yakin pagghun bâdâ orèng nolong ko'. Karna engko' lambâ' nalèkana jhâjâ ko' ta' maddhum ka orèng." Ongghi, pan. Dinah mon urusan bâlânjhâ bân ta' osa ro'-noro'. Rèng lakè' urusan bâlânjhâ. Sakalèyan aghi', urusan bâlânjhâ nèka urusanna rèng lakè'. Enten ghun ngabâlâ ghulâ. Mon ghun ngabâlâ. Akhèrra para rabu nyarè otangan, pas mangghi. Mangghi-mangghi, cè' pon pas palèman. Palèman-palèman. Mator ka sè binè', "Alhamdulillah, Lè', ko' èberri' otangan. Ya' bâdâ'ân. Kèng mon èpanangghâ'â molod enga' sè sabiyasana rowa, insyaallah cokop. Kèng marè nangghâ' molod pas ta' andi' apa." Ghi' tèngghâl torè, Mas. Demi cintana ghulâ bân ajunan ka Ghustè Kanjeng Nabi. Iyâ, mayu. Korban rida, engko' padâ rida, mayu. Bismillah. Meddhem, mayu. Akhèrra para rabu nangghâ' molod padâna bân ghi' jhâjâ. Èparajâ, èparajâ, èparajâ. Wah, berri' berkah cè' rajâna. Pas temmo èberri' ujian sè nomer duwâ' sareng Allah. Ponapa? Orèng sè èondhâng pas dâ' sè dâtengnga. Buh, kecewa, la kadhung ngondhâng, la kadhung asadhiyâ nasè' napa. Wujud rèng la biyasa, jhâjâ padâ sè dâtengnga. Sossa, dhinèng nasè' la èghuring, wo, pokokna cem-macem, aprasmanan. Akhèrra, posang dâ' remma rè, Lè'. Engko' bân bâ'na ma' la ujian malolo. Èngghi tèngghâl sabbhâr, maskè la ujina ghulâ bân empèyan. Pola tèngghâl nyarèyaghi orèng, mon la tadâ' sè dâtengnga. Terros ka kèyaèna dâ' sè dâtengnga. Akhèrra, iyâ mayu' la pola nyarè orèng neng è lan-jhâlân, la pola nemmo orèng mayu' soro adhâ'âr nyarèyaghi musafir-musafir. Èngghi torè, berangkat wâ'-duwâ'ân nyarè orèng. Pas tapangghi, yâ pon bâdâ gerombolan. Orèng ka'dinto para rabu bâdâ musafir, abi kalambhi celleng, abi kalambhi celleng, abi kalambhi celleng. Pas pemimpinna ka'dinto para rabu ghânteng, talèbât ghânteng, ajubâ'ân potè, ngangghuy imamma biru. Akhèrra para rabu, sè musafir ka'dinto èolok, ngèrèng, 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 ka compo', ka compo', abdhina andi' rejekkè, ngèrèng, ngèrèng. Berangkat, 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 berangkat. Akhèrra pas èberri' ujian sè nomer tello'. Ponapa? Dhâ'ârân sè èyatorè dhâ'âr ka'dissa' ta' èdhâ'âr. Ghun èbukka', ètotop, èbukka', ètotop, èbukka', ètotop. Kecewa polè. Abâ' la kadhung nyarè orèng, pas mangghi ta' èdhâ'âr. Akhèrra pas èpegghu'. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Aponapa ma' ta' èdhâ'âr?" "Ta' saè èngghi dhâ'ârna. Bhunten ta' langkong abdhina ta' adhâ'âr." "Apa ta' adhâ'âr panjhennengngan?" "Bhunten." "Ngèrèng ènom?" "Bhunten ta' ngènom." "Bâh, ta' adhâ'âr ta' ngènom." "Èngghi, teppa' ka manossa apa rè?" "Nyo'on pangapora." "Apa dâ' remma?" "Ta' saè èngghi, bhunten. Abdhina kèng èotos bân Allah. Ka'dinto bânnè manossa, ka'dinto sadhâjâ gerombolan malaèkat." "Panjhennengngan onèng sè è adâ' ka'dissa' pasèra? Sè ajubâ'ân potè sè ngangghuy imamma hijau ka'dissa' pasèra?" "Bhunten, ka'dissa' Ghustè Kanjeng Nabi." Akhèrra para rabu marè mator saka'dinto, wah, èlang. Èlang, èlang. Pas nangès sè lakè'. "Allah, Allah, Allah." Dâri bhungana. "Allah, Allah, Allah." Pas sè binè' padâ antowat. "Ka', Ka', Ka', Ka'." Wah, apa bân ma' wat-towat, neng-neng ghâllu. "Ka', Ka', kanto, kanto, kanto." "Apa?" "Nèka mangkèn kanto, kanto, kanto. Nèka oladhin, oladhin. Dhâ'ârna mangkèn aobâ lèmpèngan emmas kabbhi." Amolodhâ, Pa'. Ayo ra amolodhâ kabbhi. Enten. Akhèr para rabu, nèka sala sèttong. Nèka ghi' banyak cerita-cerita yang luar biasa. Nèka sala sèttong cerita. Lha nèka para rabu. Dhâddhi orèng nèka mon lebur amolod, kaulâ ajunan ka'dinto tong rejekkèna èpalancar bân Allah. Duwâ', kaulâ ajunan kor ghi' andi'â sambhungan ka Ghustè Kanjeng Nabi lèbât pamaosan ka'dinto, lèbât acara kadhi ka'dinto, maka kaulâ ajunan ghu'-lagghu' bhâkal nalèkana sobung omor èdhikanè kalabân husnul khatimah. Kaulâ ajunan sadhâjâ bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Mangkana marèna panjhennengngan ka'dinto, nalèkana pamaosan Maulid Nabi ka'dinto, Maulul Qiyam ka'dinto marèn, Barzanji otabâ Simtud Durar sè maos marèn. Panjhennengngan pahusu'. Kadhi ponapa seakan-akan kaulâ ajunan ka'dinto atè hudur, kaulâ ajunan ka'dinto bâdâ è aju'na Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana èkoca' hadrah, Hadrah ka'dissa', kan sè teppa' hadrah ka'dissa' ponapa? Atè ka'dinto marè hudur, seakan-akan kaulâ ajunan ka'dinto bâdâ è aju'na Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâ' ocolèn mercon. Èngghi. Dhâddhi mon kèyaè rabu enga' ghellâ' ta' napa makè ocolè. Kèmarèna ta' langkong ampon. Anapa? Kongang Nabi rabu. Mon èocolèn mercon abâli polè. Apa ya? Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasta'dinu rabbahu li huduri haflati maulidi. Fa bi hudurihi hadarat arwahul anbiya wal auliya was salihin. Fa bidzalika tanzilur rahmah. Saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu ta' bu-ambu nyo'on èdhi ka Allah. Untuk apa? Untuk hadir neng sèttong perayaan, bâdâ perayaan Maulid Nabi. È ka'dimma bâdâ perayaan Maulid Nabi? Kongang Nabi rabu. Ya kor jhâ' ocolèn mercon. Mon ocolèn mercon. Jhâ' ta' osa ghân Nabi. Bâ'-abâ'ân bhâi kan takerjhât, Ka'. Èngghi nganteng husu'. Aro bânnè aèng panèngal sè ghâgghâr. Jâil, Pak. Èngghi, ghulâ pernah undangan bâri' malem ghulâ neng è Moncè' Bârâ'. Takerjhât, jhâ' ghenna' bân korbina rowa sè èocolaghi. Haram ngèn padâ bân bom. Burung, bah, mon ngarè nyang. Iyâ, jhâ' rèng la kadhâng kèng adâ, dâ' remma polè. Iyâ, mon bisa, jhâ' ghun bâk-rembâk. Èngghi mon ta' bisa ngèrèng, nyatorè. Kor jhâ' jârâjâ. Iyâ, mon bisa, ampon, ocol marèn mon la marèna. Èngghi. Mangkana, ya anu. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Maka ketika Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto hadir, hadarat arwahul anbiya, jhughân hadir arwah-arwana para nabi. Wal auliya, bân para wali-walina Allah, kekasih-kekasihna Allah. Was salihin, bân orèng-orèng sè saleh. Fabidzalika tanzilur rahmah. Maka tempat sè ètempatè bâdâ perayaan Maulid Nabi ka'dinto akan menjadi tempat yang diturunkannya rahmat Allah. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto sè akompol samangkèn bânnè bâdâ neng halaman ka'dinto. Aponapa sabâb? Bilâ bâdâ tempat èmaosè Maulid Nabi, ka'dinto akan menjadi raudhah min riyadil jannah, kebbhun dâri kebbhunna sowarghâ. Karna ghulâ yakin, panjhennengngan ta' kèra kompol mon bânnè padâ orèng bhâghus. Panjhennengngan ta' kèra kompol neng sèttong kennengngan bhâghus mon bânnè padâ orèng ghus-bhâghus. Maka sadhâjâ sè akompol malem arè samangkèn, ghu'-lagghu' bhâkal apolonga neng kennengngan sè palèng bhâghus, sowarghâna Allah. Èngghi, nèka raudhah nèka, pon, Pak. Dhâddhi kebbhun-kebbhunna sowarghâ. Ya, kor jhâ' abâs ka bâbâ. Èngghi, mangabâs ka bâbâ. Èngghi, tinggal raudhah, raudhah. Dhâddhi ghu'-lagghu' tennang, bâdâ neng sowarghâna Allah. Ya, kor sambi abhâjâng polè. Jhâ' ghun ngandellaghi molod malolo. Wah, samangkèn la molod, mon ta' abhâjâng. Lembu' ghu'-lagghu'. Ditunu dan dituttu. Wah, molod malolo. Kèng sè wajib èdina'aghi. Cu-ngocu, jârèya. Padâ bân orèng èberri' du'a. Nèka mèyan mon terro lancar rezekkèna bâca. Èbâca malolo. Ya Allah, lancar rezekkè, ya Allah. Lancar rezekkè, ya Allah. Al-Fat, ya Allah. Al-Fat, ya Allah. Kèng ta' pernah alako. Ya, bânnè Al-Fat, jhâlâr pat. Artinya apa? Tidak baik, tidak bisa hanya dengan ucapan, harus ada tindakan. Torè malè sa'at samangkèn, salaèn kaulâ ajunan ngalakonè sè wajib, niyat nyambhung rohani, ma'lè ghu'-lagghu' yambâ' ongghu sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Bilâ abâ' ampon yambâ', tennang, jhâ' kabâtèrè. Iyâ, jhâ' rèng la andi' rèng dâlem, Ka'. Ghi' bâdâ remma, iyâ rèng la rèng dâlem. Padâ bân embiyan mon ajhuwâl bhâko ka'dissa'. Kan mon andi' rèng dâlem makè bhâko ta' bhâghus kan maso' kadho. Otabâ embiyan mon andi' rèng dâlem makè lèbâng-ngobângnga ka'dissa' mon bâdâ rèng dâlem kan ghun karè nelpon. Engko' dinaè yâ marèna. Padahal dâteng dhi budi kèng èberri' kadho. Anèka mon sacara anu kan rocè. Padâ bân bâ'-abâ'ân. Abâ' nèka mon lebur maos shalawat, èkennal bân Ghustè Kanjeng Nabi. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya shalatan." Palèng otamana manossa ghu'-lagghu' neng tang seddi'ân, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana neng arè kiyamat, èngghi ka'dinto orèng sè bânnya' lebur maos shalawat ka sèngko'. Allah. Mon bânnya' lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, lebur nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi, ètarè' ghu'-lagghu'. Ya, mon ta' pernah maca sakalè. Mudi ghu'-lagghu', Ka'. Mon maca malolo, lebur maos malolo, ghu'-lagghu' bâk ngadâ'. Mangkana, "La taj'alid dunya tasruqu hadhil khams." Jangan sampai duniamu itu merampas lima ini. Apa saja? Bi' ghulâ ta' èbahas kabbhi, bahas sèttong. Marè dâ' iyâ kok mau melanjutkan yang nomor dua. Èngghi. Biyan tako' mè' ghi' bâdâ sè nomor dua. Ta' nèng buk-tobuk ghellâ' mon maurip nèka, palan ghi' bâdâ sè nomor dua. Èngghi. Dhâddhi nomor tong marè, sè pentèng padâ nyamporna, nomor dua papadâ samporna. Pon. Apa saja itu yang jangan sampai terebut dalam dunia kita? Tong. Lahdhatus shafa' ma'a rabbika. Luangkan waktu sebentar untuk bermesraan dengan Allah. Kaulâ ajunan ngèrèng molaè sa'at samangkèn. Molaè dâri molod otabâ sampè' lastarèna molod harus ada perubahan sikap. Kaulâ ajunan molaè sa'at samangkèn bagi waktu 24 jam itu, adakan waktu kita untuk bermesraan dengan Allah. Mon jhâ' bisa èbâgi, mon ollè ausul, 7 jam urusan dhunnya, 7 jam urusan akhèrat, 10 jam untuk istirahat. Nèka cokop. 7 jam dhunnya, 7 jam akhèrat. Abu, pas toju' malolo, ghi. Bhunten, jhâ' pas toju' malolo. Gringging, biyan. Mangkè ghulâ sakalè mon pas 7 jam ta' mampu, ten, Pak. Ta' osa 7 jam, jhâ' mon ngajhi Qur'an no kala ka WA. Mon WA sajjhâm kan ta' ngèddhâ, jhâ'. Mon Qur'an ta' osa sajjhâm, satengnga jam ngèddhâ la. Kan dâ' iyâ ro biyasana. Wa id dâ' iyâ ro. Ollè 15 mennit id la ro la. Ta' ghellem dâpa' ka kol ro. Wa id. Andâ' leddup serendem. Bhender. Iyâ rèng ta' langkong saporana. Sètan nèka para rabu ta' tarèma'an. Dhâddhi orèng nèka mon bâdâ alako bhâghus, mon bâdâ orèng lebur alako bhâghus, bân sètan nyambiyaghi duwâ' parkara, jâ, pon. Napa'an? Tung, nyambiyaghi jhâring. Èbâdâ remma bân sètan. Èpakatondhu. Èjhâring. Dhâddhi orèng nèka mon dhu katondhu, alako kabhâghusân katondhu, entar ka pangajiân katondhu. Ka'dissa' kèng capo' jhâringnga sètan. Dhâddhi cengngo'. Ka'dissa' kèng capo'. Iyâ, orèng mon maca WA, jhâ' makè 2 jam, nyaman. Enjâ' rèng èbhârengngè. Oh, nomer duwâ', sètan nèka para rabu ta' narèma, jâ, pon. Ècambiyaghi napa? Pako. Kan èjhujhu, ta' langkong saporana, bahasa bekas. Burina èjhujhu, èjhujhu bân sètan, èjhujhu. Dhâddhi mon bâdâ sè asenggelis, seng ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Ah, sella, ajur kan, aroken la ècapo' ro la. Èjhujhu ro la. Empon la, toladhin dhibi' marèn. Wah, jadi ayo sisakan waktu lahdatus safa ma'a rabbika. Cari waktu itu sebentar untuk bermesraan dengan Allah. Biyan bisa 2.30 otabâ kol 3 la bungo untuk kita berzikir kepada Allah. Abâ' nèka mon lebur adzikir ka Allah, tenang, Pak. Karena kebahagiaan itu kan butuh ketenangan. Èngghi. Embiyan makè la ghâdhuwân obâng, jhâ' bânnya'an sampè' ta' èpangghi, obângnga bâdâ è man ka'dimman, bâdâ è bâng man ka'dimman. Tapè mènabi ta' tenang kan ta' bahagia. Bhender. Mangkana as-sa'adah hiya rahatul bal. Kabhunga'an ka'dinto para rabu adalah ketenangan di dalam jiwa. Bilâ pèkkèran tenang, bilâ abâ' nèka juntrong, pèkkèran tenang, bhunga. Ya, mon ruwet, Ka', ta' tenang sakalè, ta' bhunga, ten. Ngala ka orèng rowa, padâna bân orèng andi' roma nè'-kènè'. Kamar nèng tello'an, andi' ana' tello'an, pas la jâ-rajâ kabbhi, marè èpakabin, pas ngoca' sè binè', "Tèdungnga kamma nèka mon, Mas?" "Iyâ, ta' tao tèdungnga dimma rè la. Mon la tadâ' polè kamar la cokop ka ana'na kabbhi. Tèngghâl, Mas, parsadiaan karè sèttong." "È kamma, Lè'?" "È dâpor." "Èngghi torè korban embiyan, apapun ingin kulakukan." Mangkat ka dâpor, pas ngoca' sè binè', "Cellep ta' èngghi, Mas?" "Iyâ, ma' ta' cellep, Lè', jhâ' ghentèngnga bocor kabbhi." Rèng soghi sè terro cellep rè kan kodhu mellè AC, engko' bân-bâ'ân kemigil sè tao sasè. Alhamdulillah, ta' iyâ. Èngghi, ma' tèngghâl korban embiyan. Tenang, bhunga ta' èghâressa. Bhender. Èngghi. Kan ghulâ mator, serrèng mator ghulâ. Odi' nèka para rabu sè nyaman papadâ bân tokang parkir, ko. Dâ' remma tokang parkir? È ka'dimma bâdâ tokang parkir kèr-pèkkèran? Coba oladhin panjhennengngan sè bâdâ è bingkèng ka'dinto, bâdâ tokang parkir kèr-pèkkèran? Jhâ' dâ' rèng kèr-pèkkèran. Kadhâng ko' roko'an, è dinna' pangajiân, è budi kè' roko'an. Tokang parkir ka'dimma tokang kèr-pèkkèran? Marèna mengamankan, mengamankan. Palèman ghântong sèttong, sepèda molè. Marèna mobil molè. Tokang parkir ta' toman kèr-pèkkèran, jhâ'. Apa èkapèkkèr, jhâ' ta' noro' andi'. Bhender. Dhâddhi, kaulâ ajunan ka'dinto jangan merasa memiliki. Semakin kita merasa memiliki, maka akan semakin kita merasa takut kehilangan. Kebaya status. Ma' nemmo rèya. Èngghi. Semakin kita merasa memiliki, maka akan semakin kita merasa takut kehilangan. Kan kadhâng bâdâ ta' langkong saporana. Bâdâ orèng ka'dinto para rabu makè la soghi, kono èpèrèt manono, èbitong manono, èbitong. Sakèng ngastètèna dâri tako' èkala' tuyul. Èngallaghi karèt, pas èngallaghi obun sè binè', èberri' kaca, pas. Èsabâ' ka lokerra, èbitong bân arè. Ollè 3 bulân, pas tekor 3 juta. Pas ngoca' sè lakè', "Adhu, dimma la ngala' tuyul?" Tatangghâna sè èrasanè tuyul. Padahal lo bânnè ngala' tuyul, tadâ' tuyul, la tako' ka kaca. Enten, aro bânnè tuyul, kèng sè binè' la ngantang dhâddhi tuyul. Lèrèk-èrèk bân sè binè' tor kalowar manè. Iyâ, mon ta' èbâlânjhâi sakalè. Èrèk-èrèk tor kalowar. Èngkè co' abing. Rèng lakè' palopan. Jhâ' ghun bârângkassa rèng lakè' nèka sèttong. Napa? Lebbâr dâlem. Iyâ, ro kadhâng leppa. Aro molaè sassa bi' sè binè', kan bhunga ro mon nemmo ro. Pas ta' ngabâlâ ka sè lakè' la nyom-sennyom, la. Padahal kèng nemmo pèssè neng è lebbâr ro. Ghi-tèngghi ta' kaloppaèn, malolo. Lha nèka para rabu, ayo, molaè sa'at samangkèn, cari waktu yang sebentar. Jhâ' pon Kè Sawi, Kè Sawi almarhum almaghfurlah, dhimè, dâri sapora sareng Allah. Dâri palèng tempat sè palèng tèngghi. Beliau ka'dinto adhâbu, "Sènga' ghi, orèng nèka mon nanemman padi, sakadhâng padina ghi' ta' tombu, rebbhâna la tombu kadâ'. Kèng orèng nèka mon lebur nanem rebbhâ, ta' ngèra tombu padi." Artinya apa? Orèng nèka mènabi najemmin urusan akhèrat, tajemman urusan akhèrat, ka'dinto dhunnyana bhâkal alombâ'na bân akhèrat. Bânnya'an bân akhèrat. Ollèna bânnya'an bân akhèrat. Sabhâligghâ orèng nèka para rabu mènabi dhunnya malolo, dhunnya malolo, ta' kèra ollè akhèrat. Dhâddhi, molaè sa'at samangkèn, niat nyambung ruhani. Ayo cari waktu, enga' embiyan mangkèn bâdâ waktu. Nèka suatu yang luar biasa. Dâr apolonga dhâddhi orèng sè salamet ghu'-lagghu' neng sowarghâ. Pokon dâr atarètana dhunnya akhèrat. Bânnè ghun neng ka'dinto sè tapangghi, dâr tapangghi ghu'-lagghu'. Dâr padâ dhâddhi orèng sè salamet kabbhi. Sè ka'dimma sè ta' salamet, sarèyaghi ghu'-lagghu'. Èngghi. Pokon tajâ'aghi, kamma sè ta' salamet, tajâ'aghi. Ghulâ ta' salamet, tajâ'aghi. Embiyan bâdâ sè ta' salamet, ètajâ'aghi, na. Pola mon janjiyan mangkèn kennèng taghi ghu'-lagghu'. Èngghi. Yâ, kèng mon padâ salamet. Yâ, mon padâ ta' salamet, ampon jhâ' rè-sarèyan. Nikmati masing-masing bhâi. To salè tolèyan paghi adâ-adâ, panas, ra. Padâ potton ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Kè mon ghulâ sè yakin salamet kadâ' nèka tokang hadar nèka. Ini kan, ini. Yâ rèng sholawat malolo. Masa ka'dinto, ra? Oh, ta' marè, rè, jâ. Oh, la, dina mo temmo ghi lebbi-lebbi. Ghulâ yakin nèka maso' kadâ'. Dina carètana mo temmo lebbi-lebbi. Molaè onjhâng polè ton dâteng terrosaghina. Iyâ, ma' dibâdâ rong-kerrong ka rowa, Kak. Enjâ', anu, rowa, ya. Karè nelpon ka Kè Ali Wafa. Aman. Nèka yakin ghulâ. Pokon nèka tokang terbang termasuk sowarghâ kan, ya. Ghibâ terbang ghu'-lagghu' ka sowarghâ. Walah, yang beda. Ayo, gitu, nih. Wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, saka'dinto, molaè sa'at samangkèn ngèrèng molodhân ka'dinto kèng niat nyambung rohani ka Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' ghi' nya'-bânnya' ini itu, pon, niat nyambung rohani ka Ghustè Kanjeng Nabi, ma'lè sadhâjâna padâ dhâddhi orèng sè salamet. Malar moghâ padâ salamet, na' potona sadhâjâna, bângaseppona sè ampon sobung omor, malar moghâ èsapora dusana sareng Allah, terutama bângaseppona tuan rumah sè èhaulin malem arè samangkèn ter èberri'na pangkat sè tèngghi, è ajunanna Allah, malar moghâ èsapora sadhâjâ dusana, astana dhâddhi raudhah min riyadil jannah. Kaulâ ajunan sadhâjâ sè adu'aaghi, sè mabhunga tuan rumah, malar moghâ sadhâjâ kasossa'na èangka' sareng Allah. Èghântè kabhunga'an sareng Allah, palèman dhâri ka tempat ka'dinto, malar moghâ èparèngana kabhunga'an, èpalancar rejekkèna sareng Allah. Pon saka'dinto. Kaulâ amit kadâ'. Èngghi, anu. Yâ pon ghi sattar, mompong bâdâ rèng ngonjhâng. Èngghi, tèmbhâng lesso bâdâ rèng ngonjhâng, tèmbhâng lesso dâ' rèng ngonjhâng. Èngghi, pon. Embiyan marèn sè pinda, pinda. Ter ghi' padâ lanjhâng omor kabbhi. Pokon mon èterrosaghina carètana moto-moton dâteng. Saka'dinto, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. من قصد موضعا يقرأ فيه مولد الرسول فقد قصد في روضة الجنة. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadirin sè abdhina amolja'aghi, samoga kalabân sabâb barokahna Mau'idul Husna, abdhina ajunan sadhâjâ kèngèng atambâ'ân èlmo sè manfaat, tor bisa ningkataghi katakwaan kita dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin.